Jiex hnyangx daaih naaiv ziqv orv nyanc zorng nzueic. Seix maiv kaaix daaih zorqv daaih wuov deix maaih deix zoux naang ngaam, maaih deix wuov zoux hingv ga'naaiv, m'jangc zoux haaix nyungc aqv, mbaaux ngaam oc. Hey, how do you get the back? How do you want to go the back? Naaiv aav diqc daan nor. Naaiv deix naaiv, gorngv nza'hmien mv maaih nza'hmien bung naaiv aav diqc daan nor.